Sędziowie, którzy są po dwóch działaniach, nie potrafią tej sytuacji. Ale to przywołały w pewnej mistrzem wydziałów, dzisiaj mamy do czynienia w tych kwestiach rozmową polityczną, wręcz ustalową traktatową wyzwania wszystkich grupów prawnych. Widzimy, że faktycznie już materiał szczegółowych możliwych ustaleń interpretacji prawa pozwalają rozgrywać tą bardzo dużą partię politycznych podziałów. To myślę, że dla większości odbiorców tego spektaklu, to jest jakby to, kim jest sędzią w tej kwestii, przeciw czemu protestuje i kogo popiera. Jakby zastanawiam się, na kiedy